Enough. Chapter 1. Chapter 1. Lena incwadi engapheliyo kowophukile intliziyo ithanda icamago ebandleni. Ndiyabhuda lona ngumqulu wam wothando onamaqhalo nezando ithani amen entlombini. Ndiyaphazama nantsi inoveli yobomi izele iziprofeto zentsomi uzazibiza rasta pasta. Ndiyaxoka lena incwadi engapheliyo kowophukelwe intliziyo ithani icamago ebandleni. Ndabhuda lona ngumqulu wam wothando onamaqhalo nezicando ithani amen entlombeni. Ndiyaphazama nantsi inoveli yobomi ezele iziprofeto zentsomi uzazibiza rasta pasta. Ndiyaxoka. Ungambuza noNosiphelo ndinencwadi engenasiphelo le ncwadi ingapheliyo ibika esomhlaba isiphelo mna ndiphuma esizalweni phaa ezulwini liphelo ndingumhlalutyi wemibongo owehla ngehlelo okukuhlaba kwalo mhlaba akuyomfihlelo kwincwadi engenasiphelo esi sisahluko sokuqala oku okukuba ngaphaya kwebakala kukuphosa umhlaba kwingcwaba icumakala anenkulu zikanomkhala nazo zisila kusonakala anako kubonakala mna andisayikoyisakala alihlabi kumidoli otha utolo sisiduko le inomehluko ngezihloko nezahluko oluthando lapha lolomanyange uzuko yimvano yamawele unozuko nozuko olutho lubika obuka mdala ubuko. Le ncwadi ayipheli iyamyala akavumpa ayipheli ibhalwe sisigebenga ngegazi asikaphumeleli bawo ngumfeli nanamhla ukazithetheleli andisababaweli naba besithi andisabaweli lo ngumoka ndoda esi sidoda sideleli ndigweba laa jaji yamgweba engenzanga nto wamthathela wayenayo sengenanto lo ngowale ncwadi umgaranto ndisasaza le nyani kwizitrato ngezitrato apha esandleni nanamhla andikabi nanto ithanda icamago ebandleni. Ndiyabhuda lona ngumqulu wam wothando onamaqhalo nezicando ithani amen entlombini. Ndiyaphazama nantsi inoveli yobomi izele iziprofeto zentsomi uzazibiza rasta pasta. Ndiyaxoka lena incwadi engapheliyo kowophukelwe intliziyo ithani icamago ebandleni. Ndabhuda lona ngumqulu wam wothando onamaqhalo nezicando ithani amen entlombeni. Ndiyaphazama nantsi inoveli yobomi ezele iziprofeto zentsomi uzazibiza rasta pasta. Ndiyaxoka. Efunda kwincwadi yenyaniso sange gqitye ibhayibhile yo bendikhwazelani jonga intaka ibhabhile ekukhuhile engcotyeni makade aphunculuka umsila wembulu ma bathestwa kumntu omnyama ubungozi bembumbulu kwisithilelo makudlulweni ekwisithilelo makudlulweni awu selilila ngasonye ndixela inkawu ngale ncwadi masifumeni sithele ngesebe lenkawu asiyancukuthi nantsika ndixela unonca nononca ebehamba ephilisa mna bendicinga sonca akuhlulwa nkunzimazini yimfuzo kaqongqothwana othathisela ithole elisezomkhalo elingangane mna seme elizalalubala ndisayulibala ngenxa yale nyaniso ndizaba yinkomo enombala ndibona ongqali intloko izikhova sinqolulonye omnyama unyamba omnyama omnye omnyama unyanya omnye ndithe mandityhile ngapha kwezityhilelo ndithe mandityhulube ndityhafise umtyholi ndithe mandibhale incwadi engenasiphelo ndithe mandixelele ongekaxeli andikaxoli iso sibhilivana siyabhilivana let me confess lawuphuma kum igazi lembhana sawuvana mhla yanxelisa isavana ndiyinkawu etyixolo lebhanana bayazalana bayatshatana bangonokatana abanonjana bayatsalatsalana bayatyhalana bayamanyana besonyanyana andiyidingi isamente ngale ncwadi ndakhuthando ndingudaka boy cause ndakhuxolo kothando ndisikeni izandla senencwadi yakhuthando.